Loko ku ri tikhobeni kumbe ku ri gigina ta wele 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 wele. Welcome to Gaza Nation Podcast. Ha mamukela eka madyambu siku ra namuntlha. As always guys, ma swi tiva leswaku ku fika nkarhi lowuwani hi fanele hi va hi ri na n'wina eka Nation Podcast leyi ya hina leyiwani. Podcast leyi yi matharaka ka munhu un'wana na un'wana. Podcast the best or the first podcast in the universe. Mo ni vula straight ku misava hinkwayo futhi Limpopo na yo Gaza hinkwayo ma swi tiva leswaku ri leyi yona podcast yo sungula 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 ya matimba leyi mi tiselaka swinene ngopfu swinene ngopfu. Hi yona platform ya n'wehe leyi mi nga ta kuma mahungu ya ku hambanahambana kwalaho. Ya mahlweni ka hi ba mandla hi vuyelela eka ti-subscribers ta n'wina kumbe loko mi kha mi subscribe na ku va mi karhi mi viewer eka ndhawu ta ku hambanahambana swi endla leswaku ri Gaza yoxe yi fanele yi va yi kula. He boti loko i nga kurisi Gaza ya wehe ta kurisela hi mani? U fanele u ti kurisela kota ku va xi kula xilo lexiwa hi ya mahlweni hi ndlela yaleyo. Vhiki leri nga hundza a hi ri na van'wana, leriya a hi ri na van'wana, na leri a hi ri na van'wana, na leriwa hi na van'wana, na leri a ri ta ku hi ta va na van'wana hi ndlela yaleyo. Tshamisa sweswo wena u twa leswaku namuntlha ni ku khomele yini. U nga rivali ku subscribe wena. Ni tshama ni kha ni ku byela leswaku ri subscribe Gaza Nation Podcast, follow ka Facebook Gaza Nation Podcast ivi hi kuma hi ndlela yaleyo. Namuntlha ni khome van'wani. Ni tsakisa hi xihisa xin'wana na xona lexiwani ni fanele ni xi vitana la ka Gaza Nation Podcast. Va xo Mamgobhozi. Hi ku cinca vito xa cinca lexiya. Xi ku ni khome va triple tontoni. Va ti Va ti Twitter, va ti Twitter, va ti Twitter. Ni khome the Twitter ka namuntlha, the twins lava va tivekaka swinene ngopfu misava hinkwayo jikelele. Va xisana vona na mina ni tlhela ni va na nkateko wa ku namuntlha hayi a no sungula hlangana na vona namuntlha, khale khe ni hlangana na vona mara namuntlha hi ta share to tala swinene ngopfu mina na vona. I vanhu lava hi swi vonaka leswaku eka Gaza va influencers hi ndlela yaleyo. So a hi languteni ku ya hi karhi hi va amukela hi ndlela leyiwa ku ri eka madyambu lamawani hi va amukela in which way. Hi mani rhanga ni va amukela so? Danko. Welcome the twins. Na mamukela ka Gaza Nation Podcast. Ayi, n'wana madala, ayi, n'wana madala. Kui, mpfukile. Mpfukile. Na, na, mpfukile, man. Ayi, swa kala ku nga tshamela vanhu vo fana na vanhu va busy swinene ngopfu. Khensa nkarhi wa n'wina. Hayi, ma swi tiva. A ko va nkarhi, hi fa hi hlangane khale ma ha ri ma ha ri kun'wani ka hi nge se swi vula mavito ka mina, ka mi ya xa kona. Hi fa hi hlangane khale ko va nkarhi wu pfumalaka, but hayi, namuntlha hayi, ti divanile. Ya, ni vhele ni ti byela ku swa ni mi tela straight kwala vo Gauteng, because mi lava ngopfu na, and na kokwala still, you are still busy, but and we appreciate that. Thank you very much again. Once more ka mhaka ya nkarhi, because vanhu va lava ku ta tiva swo tala ngopfu n'wina. Hambi mina mi lava ku ta tiva swo tala, ku na swin'wana hi nga swi tiveki. Van'wani vo swi vona ka ti-live ta ti-Facebook and all of the stuff. Mara the first question leyi lavaka ku ta ku mi vhe mi angarhela hi kota ku twisisa mhaka yin'we. Kahle kahle, i va mani the twins? Ngo twa ku ve the twins. Ha swi vona ku ma twins, mara i va mani the twins? Okay, the twins hi hina hi ri two. Kahle kahle, loko ku na triple T. Yeah, nga the twins. Triple T, T yo sungula yi yimele twins, ya vumbirhi yi yimele team, ya vunharhu yi yimele Tom. Team Thomas, Twins Team Thomas, ku nga brand. Se i the twins va vula hina. I Tom and Thomas. Timmy and Thomas. Oh, Timmy and Thomas. Yeah. Tom and Jerry. Yeah. Yes. Kahle kahle phela mina na mina a lava ku ta tiva ku ri why vanhu sala va ku ri the twins mara va ku i triple T. Se T leyi yin'wana yi kumile ku yi yimele yini? Yes, Yeah, yes. kahle kahle, i the twins triple T. The twins triple triple T. T. Yeah. Okay. Loko ku the twins triple T i brand xo sungula. And then loko hi ku triple T ka ha ri brand na yona yin'wana yi sayiteni, mara loko se hi swi hlanganisa ndhawu yin'we i brand yin'we. Yi nga majaha mambirhi. Lama nga the twins. Se that's why mun'we ku loko yi triple T vana va ku tiva ku swi yimele yini. Hi kota ku swi a hi endlela ku swi va na nkoka wa ko karhi loko hi ku triple T. Ku swi nga ze hi ku double T, hi ku un'wana na un'wana i double T, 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 double T. Se triple T a swo boha yi va na nkoka wo mi ya ku tiva ku swi yimele Swi yimele yini. yini. Yeah, se swi yimela twins, Team Tom. Hi leswi a na ku yimela a na ku yimela ku tiva swona. Tom, Team Tom. Okay, all right. I mani Thomas, i mani Tim ka n'wambirhi? Hayi, sweswo mi ta swi tiva namuntlha ku Thomas hi lowu, Timothy hi mina, mara mundzuku mi nge swi tivi. Sweswo mi ku triple T once. Ni na problem yaleyo, phela ta va hembela ni. So swi kahle mara okay, so a ni mhaka ku Thomas hi mina, Tim hi lo. Okay. Yeah, but swi kahle mi ku triple T once, hi pfumela hinkwenu. Mara mi hambanisa kanjhani la? Kahle. Ni kombe xa hi one ni nga ta xi vona ka ku ma hambana. And mina na problem ya ku a ni swi koti ku hambanisa ma-twin. Yeah, hi mpahla mi yi hambanyise sungula. Ene loko mi lava ku yi hambanisa, mo famba mi tshama na hina minkama yo tala mi hi langutisa ku va njhani. Ku fana na DJ Sobo. Na xo wa hi hambanyisa loko a ri na hina nkarhi wolowo, mara a nga ri na hina, o tiva hi foni, a fona, minjhani hi vo Timothy? Oh, loyi a mbale ring, loyi a nga mbalanga ring. Ah, mi nge claim ring. Sweswo mi hleketisa DJ Brian. I tivisa sweswo na I yena. ring ne. Kasi why mi nga mbalanga ring? Swi nga mi tekangi ne? Kahle kahle ku mbala ring a hi ku a wu tekangi tekile. Ring i ku celebrate, i ku tsaka. I ku tsakisa maybe anti swa va lala ke. Ni nga teka i va na mbala ring after 10 years ni va vitana tikokwana se ni mbala ring. Na swinene na nsati ni tekile. Mara ring axani yi tsakile mina. Hayi, na swi tiva ku why mi nga yi tsakeri ring. No swi hleketelela, but originally the twins va huma kwihi kaya? Huma ka Bungeni ka N'wamhandzi, ka Njhakanjhaka. Ka N'wamhandzi? Yes. Wona ku tiva ka N'wamhandzi ani loko laha ka Willie hi hala ka N'wamhandzi. Good, that's it. Yala ka left u khamisa ka Giyani. Yeah. Oh, muma la? Yeah, huma kokwala. Ti celebrate ti huma la? Ti huma Kwala, kokwala. tiko ra Mangava leri. Yeah, huma Na kwala. tiko leri hi yena a nga ri kurisa, nga ri dumisa, a va nga swi tivi na ku na Bungeni. Mara loko se na hi fika hi khoma, hi fika na Joni hi khoma Joni hi ninginisa nkarhi wu nga fiki wona. A se a swi tiveka ku na ka Bungeni, ku le ka N'wamhandzi. Okay, this brand ya ku Triple T yi sungurise ku yini? Njhani? Brand ya Triple T yi sungule ka Xigazeni. A Xigazeni hi vula ka ndhavuko leswi mi swi twaka la Joni va ku i makhwaya Makhwaya. or Xigaza. Xigaza promotion. Yeah, sweswi hi sungule, hina hi sungule ku joyina swa ndhavuko hi 2002. 2002, yeah, it's Yeah, hi been long sungula ku time. joyina Yeah, khale ngopfu. ndhavuko, hi wu landzelela, hi langutisa, hi kopela kha hi vona ku yini. Mara munhu loyi a nga hi dyondzisa ndhavuko ngopfu i Hinga ra Mpahla, i Delete Hinga ra Delete Hinga ra Mpahla. Mpahla. Okay, kambe a va huma ka Majozi, ne? Yeah, yeah, i malume. Hi yena a nga fika hi khoma ku madoda, talenta mina yona laha. A hi ngheneni mi ta vona swin'wana laha. A ku ri talenta ya yini leyi a mi ri na yona leyi fika a yi vona a nga ri kwala? A ku ri talenta yo hi khoma mic ku because amakhwayeni nkarhi luwani a ku ri only 2 wa makhwaya hi nkarhi luwa wa 2004, 5. A ku ri top 10 na top 16. Se nkarhi wun'wani loko va fika laha a ni swi kota ku va fika late hi vo 3, mina va ni fikile, a ni kota ku khoma mic ni ku club yo karhi nghena ni kha ni rhumela. Mara hi swi vona, va swi vona nga ku munhu loyi nga ku nyiko yi kona lahaya. Na hina loko ha ha kula kaya a hi ri a hi swi rhandza ngopfu swa ku DJ, DJ ya ma twisisa. Mara loko se hi ta la Joni swi fika swi cinca se swi ta ka leswa ndhavuko hala hi fika hi kopa hi langutisa ku leswi nga hi fanela. Oh, leswi vulaka ku ri Triple T yi sungule emakhwayeni as an MC. As MC, MC. yeah. A mi fambisa mintirho. Na marketing, kahle mara rivali na marketing loko nqambi yi ri kwalaya. Remember loko makhwayeni ku ciniwa hi ti album ta tinqambi. A nqambi la President wa humesa. A va endla ti-poster. Se a hi khoma poster leyi kha jikajika kha hi komba vanhu laya va tshame switulwini, u humesile. Se nyiko yi ri kona ka mic, hala tlhelo na marketing. Na marketing. Mara Swi before kahle. sweswo Xigaza swi vulaka, loko hi kha hi nghena ka swa makhwaya, hi vuye hi joyina makhwaya, like hi joyina hi ti-member. Loko va kha hi joyina, a va vutisa ku who's those guys, va ku i the twins. I the twins. The Ku ri twins. swa vita mi nga ta vita ku i Thomas na Timothy. A hi ta vita n'wini vita mara a va ku i the twins. Twins, yeah. So the brand yi sungule kokwalaya ku loko hi langutisa ku no talente na yona and hi nyikiwile. Swa brand ya the twins hi yi landzelela le ndzhaku until loko form wa Xigaza Music Promotion hi 2006. Hi 2006 hi xi forma a laha a Xawela. Ku ri mina na Hinga na Mpahla, na Hinga na Mpahla na Rio na 5 Rand Mabunda. Na Delete Eight. Na Xindelefu a va ri kona. Loko hi xi forma xa Xigaza Promotion, hi laha hi nga swi vona ku no, laha i nkarhi wa hina wo hi swi endla brand yi tiveka yi ya mahlweni. Mara a swi nga ri easy hikuva ni brand i va yi registiwile na certificate komba ku leyi is a brand. Nkarhi wun'wani u tivonela ku i brand the twins, mara hi nga khomangi swo khoma, ma ni twisisa? Mara ku ri hi ku loko n'we ma swi kota ku cina makhwaya lama kumbe ma ku tlula ku cinisa vanhu? Hey, hey, hey. Hi cine ngopfu. Hi cine ngopfu. Ta Swinene vuya sweswi ha strong. cina A mi sweswi. cina na makona? Na sweswi, ha. Ha cina ngopfu. Loko mo ba nghoma yi twa yi ni tsakela kahle. Hi vanhu bonanga, man. Good, a va ta kwalano. Mi nga vona se hi kha hi endla leswi. Yeah. Hey! Mi nga twa papa Phiri ku fonele ku ni sendele video leyi sweswi. Okay, Yeah, so brand yi sungule Yi sungule kokwalano. kwala, yi sungule eXigazeni. Exigazeni. That's why na sweswiwani hi nga tlheli. Loko mo twa va ku na Xigaza kwini, that's it, ku ni ndlise ku yini, balise ku yini. Hi tsumisa Xigaza xo sungula Emahlweni. before swin'wana swa music. Xigaza is number 1 ka hina because Triple T yi huma eXigazeni. Hi promote vo va Xigaza. Okay. Yeah. Right, ni tsakisa hi intro leyi wa yi ve kahle swinene ngopfu hi lava ku twisisa ku ri Triple T kumbe the twins leyi huma kwihi. Hi kume ku yi huma Xigazeni and still ma ha ri Xigazeni. Yeah. Yes. What are the other things leswi mi swi endlaku eka mhaka handle ka Xigaza as n'wina Triple T? Leswi swi hi hanyisaka. Yeah. Hi na swi endla swo tala ngopfu. Hi endla swo tala, hi sungule hi company ya printing, ha printa hina. Ha printa hinkwaswo swo printa, ha printa. Yo, loko ku Triple T Trading Solution i company yo sungula ya hina leyi nga register hi 2017. Se yi ku landzela the Twins Triple T leyi nga ta na marketing. Hi ku marketing hi sungule hi yona kana khale. Mara hi swi ku se a yi nga register, mara hi register yi nghena yi under Triple T. Ivi hi tlhela hi ta ka business yin'wana ya ti-rental, rentisa timovha. Yeah, Triple T Transport Service. Swi lava munhu a nga lomba movha ku nga ri khale na. Ku kumeka ta yona liyani ya ntirho a yo jikajika. Oh, ya hayarisiwa liya? Yeah. Ha, swa ti-price ni ta swi vutisa loko hi ri vambirhi, because na mina ta lomba movha. Okay. Yeah. And then Or mi hanya hi sweswo swa ku renta swa timovha, swa ti-printing, marketing and na ti-tombstone, hi xavisa tombstone. Hinkwaswo leswi swa n'wina. Ene xavisa na ma-flower lomu yo xavela vavasati. Ayikoko na munhu. That's why hi endla swo tala. Hina hi nghena hinkwako. Ya, na ka property hi kona. Okay. Yeah. Okay. Mara a hi se va ri swo yini ka ni munhu a ku tsungula. Yeah. A hi vuyeni ka mhaka ya ku hi languta ngopfungopfu ka mhaka leyi sweswi yi nga ku trendeni kumbe yi nga mi trendisa kusuka le ndzhaku ya ku va mi kha mi languta xigaza. Na swi tiva ku you are the event organizer. Yeah. Okay, na ku cheka ka n'wina ku ri before me ni nghena ka leswi ni nga ni tivaka swona, hi tihi tin'wani event ka teti mi nga tshami ti endla mi nga ta ku this one we are proud of it, tshame endla event hi va as hi ri Triple T kumbe hi ri the Twins, yi fika yi va successful, yi va kahle. Okay, yeah. I ndhawu, okay, yi kona hi leyi a ri na ndhawu leyi vitaniwaka The Twins Place a Mayibuye, a Tembisa Mayibuye. Hi kona laha a hi ba ti-event lero ku every weekend, every weekend a ba event ku tala patu ku ri kusuka la ku ya kule. Mara leyi hi nga yi ba hi swi twa ku leyi yi bile ku 2019. No, 2018. 2019. Yes, 2019. 2019, eh? Yeah, 2019 April. A ku ri birthday, a ku ri every year I celebrate a birthday na twin. So a ku ri 2019 April leyi nga yi ba hi swi twa ku leyi hi bile ko A ku endleka yini? A ku mi nghenisa ngo mali kumbe a ku A ku ngheniwa mahala. Mara leswi a swi nise swona, vanhu a va nga expectangi swona. Se hina hi xitandi xa hina a hi swi tiva ku leswi hi ta swi ba hi ndlela ya so. A kusuka vanhu le kule, Limpopo, Durban, kun'wana na kun'wana loko a ri Mchangani a ku ni ya ka The Twins. Okay. Ku na ta vona ku humelela yini. Iya, kahle kahle na sweswiwani even Palms loko hi endla ti-birthday ta hina hi April ka tala strong. Mara liya ya 2019 a na yi riva leyi. A yi ri kwihi ndhawu leyiwani ya n'wina? U nga ku mi ri a ku ri na swilo, a Ya, ya ha A ya ri kona. A yi ri Tembisa laha, yi wela ka Midrand, mara i Mayibuye. A Mayibuye, yes. A ya What ri happened? kona. Why mi tsutsumile ndhawu? A ho renta, ndhawu yo renta a yi fani na ya n'wina. Ene xin'wana xa kona na ku a hi endla vito ra hina ku ri tiveka. Rin'wana, a ku endla vito a swi vuli ku fanele yo tshama nkarhi wo leha. U nga ta tshama maybe 3 years. Kha endla vito ra wena, u hetile va kahle, va kahle U then. famba. Yes. So mara loko languta ndhawu leyi vulavulaka yona, hi yo leyi nga tshama yi va mahungwini ya ku yi nga ka ku ri na tavern. Yeah. Yi nga vuya yi pfariwa. Ya, hayi, Ku pfale- Oh, ti two. Swo pfala a swi tiveki, vo hlamala. Na sweswi vanhu va tiva ku ya ha ri kona because ku huma laha hina, hi hume hi December. O swi fila ku nga ku hi 2020 ku ta ta ntungu lowu Corona. kona wa corona virus Okay, luwani. A hi humangi hi hlongoriwa, a hi humangi yini. I family yo fika yi ku byela ku, this time hi ta ku wisa nyana. I think a ni vulavurisa hi mhaka ku ka ku tala vhele, that's why you remember my reason ya ku hi mbitana ka podcast ku vanhu va fanele va cleariwa. Yeah, va swi tiva. Because everyone loko u famba hala va ri, va tshama va pfaleriwa tavern, and all of the stuff. Mi tshame swi twa sweswi, mo twa yini? Ho sungula ku swi Ho swi twa, twa, tshama. hi ku na laha ku huma a hi byelangi munhu. Na sweswi vanhu vo tala, kasi mi ta endla ri ti-gig ku a tavern a ya ha ri kona. Mara tavern ya ha ri kona, mara hina ha operate ku na logo leya hina, The Twins Triple T, ya ha ri kona na sweswi. And then loko hi tlhela hi languta kwala ka ku hi langute event leyi nga fika yi va successful, mi tsaka hi yo yaleyo. Then ku yi nga va ku ri na event leyi mi nga tshama mi yi endla, mi ku laha, hayi, between. Yeah, Hi bedini la. Yeah, hayi, Ya, mara u nga bedangi hayi, yini? a mi ri hi veka, yi kona. Yeah. Hi ta ku swi lunghisa, ku nga bedangi hi ku hi hina. Mara mi nga rivali ku ri n'wina n'wini mi endlaka xilo, obviously va ta langutisa n'wina. Swa boha. Yi kona yin'wana a hi endleli ka laha bode lahaya, sweswi a hi kali. A Giyani. A yi tshamisekile hi ku a ni mathikithi lama xavaka kwala ma nga xavi khomi thikithi. And then lexi nga va xi khovisa i ku tigigi a ti tele. Mara liyani yi ve yi bayisa hi ku hi kombele n'winyi wa ndhawu, hi kombela ku pfulela vanhu va nghena, a ngheniwa hi mani, a ala. And vanhu va tele a handle. And mi nga rivali ku na tigigi hala na hala kwala kwala khoneni. Ivi hi n'wi kombela ku a ku ta pfula hi vo one. Va vona nkarhi wolowo se vanhu va le ku voneni ka tinqambi kun'wana. And tinqambi leti nga rhamba wona hi leti nga rhamba kun'wana halayani. Yi vuye yi va yi nga vi successful hi ndlela yaleyo. Mara ku nga ri ku marketing a yi nga ri ku tirheni. A yi tirhile marketing ya hina ku vanhu a va tele, mara i twisa ku a va nga lavi ku hakela. Hi ku twisa ku hala kun'wana a ku hakeriwi. Oh, se mara, oh, yi tirhile marketing, vanhu a va nga lavi ku hakela. Yeah, Yes. even yena n'winyi wa ndhawu, i ve i tsake ngopfu because leswi a hi ya swi lavisisi swona, a ku ri VIP yi kahle, why na ha pfulela vanhu? But hi side ra yena a ri kahle, ka side ra hina A ri nga ri marketing, kahle, vanhu a ri languta onha, a ri onha hina, brand ya hi nga hina. brand ya hina ku ri yi nga tirhi. So why leyi nga tshama yi ze yi va kona endzhaku ka loko se mi nghene ku ti-live leti, a ku ri mhaka ya swona? A ni yi landzelela ngopfu, ni vula ku mi ve a mi address-a ngopfu swona mo. Hayi, yale a yi zange hi address, a yi zange hi va na ku va na swin'wana swo swa huwa vanhu swo swa va posta, a ni wa swi vona loko u ri i ri henhla, vanhu swo boha va ku landzelela So swin'wana swin'wana va tshama va langutisile ka wena, va vulavula hi wena. Swin'wana a swi bohi phela ku fana ku hlamula. So swin'wana a hi swi twa, mara a hi nga ta mhaka na swona. Why hi fanele swi landzelelaku? Hina a swi vuyerisi nchumu, swi vuyerisa wehe vulavulaka. Swi fana na vanhu va mahungu, va swi kota ku teka mahungu va nga lo twa hi munhu ku halaya va ri ku chasiwe munhu, lovile munhu a nga lovangi. So swi fana sweswi swi nga endleka, mara hina a hi zange hi responda ka haleyo. Okay, loko hi languta ka mhaka ya ku promota ku ya mahlweni ka n'we, hi vona minkarhini ya ku tala swi mi olovela ku fika kwihi kumbe ku tika ku fika kwini as event organizers? Kumbe ni swi vutisa hi ndlela ya ku ri, do you have your favorite artist? Hayi, leswi swa ku Loko hi na favorite artist hi hava hava. Leswiya. Hi rhandza ti-artist hinkwato. Yin'wana na yin'wana. Mara aka ndhakunyana, loko ni mi tiva, a mi tala ku xavisa ngopfu na CD to fana na vo Benny Mayengani. I think na Dr Thomas Chauke, because xavisile. ya number 35 hi xavise swin'wana, mali xavisa. Yes. So mara na ku cheka ku leti ta van'wani tona ma ti xavisa CD kumbe mo xavisa ta vanhu vo karhi? Ah, a mi ri hi basisa, hi yi ta va clear yaleyo. Loko mi ri nqambi, mi fanele mi ta ka mina. So na va Benny na va Shirimani, a va ri mani lava na Joe Shirimani, ni nga n'wi faka na Prince Rangani, va kota ku hi fona The Twins ya humesa next week, ni kombela hi hlangana Hi tshama hi va na deal yo Deal yo karhi. As a Triple T, Triple T is a brand. Ku va foyisi loko hi tirhisa ka CD yo karhi, hi nga kota ku tirhisana hi ndlela ya so. Xin'wana a mi ni hlamula ka leyi mi nga yi vula, mi ku ta va Benny nkarhi luwa wa 2020 ma 2015 16, lomu ti wa kha hi xavisa CD ta vo. Nkarhi luwa a hi ri na contract aka khampani yo karhi leyi a hi rhangela hi Stephen Makongelo, loyi ku nga bra ya hina, ene a ku ri manager ya hina sweswi, ka ha ri manager ya hina loyi a hi pfunaka swin'wana. So obvious ale a swo boha hi tirha ku a ku ri ti-artist ta yena leti a ti khomile. Yes. Oh, all right, okay, se na yi twisisa. Oh, a hi mhaka ya ku swi la ku un'wana na un'wana hambi o ta post a la ku xavisela CD, mo n'wi xavisela. A xavisa ta post, xavisa, va hi nyikela, va Na ta hina xavisa, ti xavisile. So makamu ti xavisile, sweswi a ti humile ku a hi pfali munhu va ta va fika ku USB gas, va nga ni pfuni ku hi va hi na ntwanano wo karhi, mara ku na sweswo nkarhi wun'wani ni pfuneni hi ti-CD ta five, a swi twisisa. Mara ku na sweswo a hi tirheni, ku na ku pfuna, ku na a hi tirheni yo Swa hlupha hambana. ku loko a hi tirheni na hina hi langutisile swin'wana, ma ni twisisa. Ku ze ku trenda swin'wana na ndzhaku a khale ngopfu, loko ya ha ku lahlekela hi nkulukumba luya, a trenda kumbe a dume swinene ngopfu na yena influencer, may his soul continue to rest in peace, Malraj. Vanhu va tala ku vulavula hi mhaka ya ti-Rivonia, na n'wehe va ku mi joyine Rivonia. How true is that? A yi tivi. A ni leswi nga ku heta ku vula ku loko ngo twa ka mahungu va ku humele xin'wana, va teka sweswiyani. A ni swi tiva ku Rivonia, no tiva ku na Rivonia leyi. A ni swi tivi ku endliwa yini, ku endleka yini. Ku endleka yini. A ni ma vona loko sweswiwani mi kha mi ti hasilela n'wina, va ta ti vutisa ku mali mi yi kuma kwihi, mara va ri nga langutisi laha mi humaka La u kona. suka Ma kona ku wena. heta ku hi vutisa ku Triple T yi suka kwini, yi suka a kule. Ya ha ku khoma na bodo hi ku Eish, Ene van'wana va swi tivi ku hina yi sweswi loko ka Akitaville hi le ku va byeleni ku hi na timovha hi ti rentisaka, hi endla printing. Se if a va swi tiva ku swa ku mali yi huma kwalahayani, so vanhu va sungula ku hleketa ku maybe ku na Rivonia. A swi tivi Rivonia na ku yini na ku endliwa yini. Mara ni vona minkarhi ya ku tala mbala yin'wana swa Bukati, nga ku mo va na deal yo karhi ka Bukati kumbe mo xava. Ha, mpahla ha xava ka Bokati. Ha xava, mara hi na deal, hi na na deal ya deal. marketing, va pfune Ni kume marketing. njhani na mina ta nghena wena? Swi fana n'we kwala mi nga kona, a swi tivi nghene njhani. So Mara loko mo xihundla xa tshama n'wini byela, kwala, mi hola kahle, mi khoma kahle, a swi tivi. Aka Bokati hi na contract, ene yi kahle, yi tshamisekile. Na sweswi vulavulaka na n'wi, vulavula ku hi yona, loko vo swi twa va ta tsaka hi ku hi le ku yi xaviseni. Le ku yi xaviseni. Mara mpahla yo xava, vona va hi hakela ku va hi kha hi xavisa vito ra tirhisa vito Swi ra fana vona. na Giyani. Giyani ku za yi va yi kona shop liya, hi mina thuna mina hi nga loko yi va kona. Bokati liya. Bokati. Giyani. Shop liya ku va xava kona because yi le Venda. Se hi lwa ku hi se huma Giyani, why shop yi nga ri kona? Swi teke nkarhi ku yi va kona, and yi kona sweswi, yes. Loko ni tlhela ni humanyana ka emhakeni, mara ku ri mhaka leyi ya podcast na yona, ni lava ku ni nga ni nga rivali. You are twins, and then vanhu vo tala va ti vutisa ku ri vayisa lavawani va tshama va ri swin'we minkarhi ya ku tala, ni va va kha va endla something like that. Ma pfa mi holova hi guys? Swi nge endleki. Holova. Mi ri ma-twin. Swi nge endleki. Holova sweswi, hela sweswi. Swi nge endleki. Or no, va ni nghena movheni, famba, ni fika ndlwini ku ni fikile mfo. Sweswo hi fanele hi solve sweswo ku hi ti-business partner, mina na yena, xo sungula. Ene hi tichumu, Xa mbirhi hi tikulu. ma-twins, so ku va hi ma-twins a swi vuli ku a hi holovi, a swi vuli ku a ka hlavaniwa swinene ku tlula na lava va nge a hi tichumu. Ya. Mara n'wina ni vula ku mi titwa njhani ku mi ni wa twin, that feeling Mi nga swi vuli, because Hi titwa ngopfu ku Hi titwa kahle ngopfu. Kahle kahle emisaveni leyi hinkwayo, twa ku va hina hi ma-twins, Hina, hi rhandzanaku, hi khomana. Ma tele ngopfu ma-twins, mara nga a va rhandzani. Oh, va kwale va nga rhandzani kumbe? A swi tivi because a va endli. A ni twa na n'wina mu ku why mi rhandzana, so a hi tshama ni twa ka mi byela van'wana. Se mara n'wina a mi tshama ku mi bayizanyana van'wana byo phongela bya ku loko hi twin lexiyani a xi hambanyisa. Mi jola na xo mi ri Mu vula ka vavasati? Eh. A swi endli, a tshama swi endla. A swi lavi, swi lavi. Ha fana ene vanhu va ku humesa, a hi swa hina. Twisisa ku ri Kumbe na nawu lowu nga kule wo kaya, mhani va hi byela ku leswi a swi kahle, kumbe swi hi pfunini hi ku a ni lexi a nge xivutiso xexo sweswiwani mi xi hleketaka i ku why mina ni fanele ni hleketa leswi loko yena a ngo i va na munhu leswi a ta na munhu laha ni n'wi vona ku kahle, swa ku yena ni nga byeli ku byela yena ni kumela chomi ya yena than ku ni kuma yena, ku swi ta ku swi nandzihisa swilo. Oh, mi kota ku va mi endla swilo Ya, sweswo loko ha ha kula a hi swi kota sweswo e. A se na nhlamulo liya xivutiso lexi a ni fanele ni vutisini ku ni kume khale to suka ku mucatini mina vavasati a mi ti gay n'wina ni. Eh, hayi, na vavasati na vana vele. Na vavasati na vana va hlayile vana. A mi se kuma n'we, mi se kuma matwin? Hayi, vana va swi endli. La ndhaku hina ndhaku yi nga na Hi nga na ma-twin. Last born. Oh. Or n'wana wa hina wa mina wa loyi or wa n'wana ya nga ta kuma ma-twin, hina hayi. N'we swi nge endli ka ku. Hayi, identity ka twin a ti endli loko nga identity ka van'wana ya maybe hina hayi. Okay, a hi vuya nakambe khe ya ko kwele hi lava ko, mara na ku tlhela ni cheka futhi again because ko tala ku fika ku trenda ngopfu leswi swi nga kuma ku kha swi endlekala aka social networks. Then a hi languteni mhaka ya ku holova loku ku va ku ri kona, kumbe swi vona nkarhi wun'wana la vanhu va holovile. Okay, mo ni vulavula hi life yin'wana nga tshama hi ni kotla na yona, ni phaphama nampundzu ni yi kuma a na swi tika n'wambirhi a yi sungule hi mani mani wa ya nghenela ku twin one girl. Ingaku it seems like you were a mi va na differences na a ku na differences to karhi, let me say it, na Godre wa perfume na swi vula a hi xihundla a ku ri na nkwetlembetana ngopfu of the stuff a ku ndlekeni kahle kahle switsongonyana. Hayi, tin'wani hi fanele Hosi Yesu a nga hlamuli hinkwato. Hi nga hlamuli, mara to a ni fana twisisa teto a ku va misunderstanding kun'wana Yo na kun'wana, karhi. mara hi vi hi solve yi va kahle. Yi va So, kahle. a leti hi nga ti vulavula lawani. Ya. Eh. A hi ku ha chavi vula ku swilo swi tshamiseke swi ndlela ya kahle, hi ndlela ya kahle ku a ni loko sungula swi hansi swi ndanga ku se nkarhi wun'wani na yena a ri kwala kusuhani kota ku huma ni twisisa. Mi tlhe mi vuya ka social network, mi tlhe mi ku hi lunghisini ku right. Eh, ah, Kumbe ku vuya kwala. Ku vuya a hi vuyanga, but loko vuya ku twisisa ku hi swona va as hi van'we hi vanhu mamandzi swo fanele swi hi va khalanga hinkwenu eh. Yi fana na Philani ya last week, ya last week, last week. Eh, a ngolo a hi kuma Hayi, ti back up la. a hi lava n'wina mi ta twa nga A holova. holova, va nga holovi la Philani. Ah, mara le Ayi. phela Philani la xikwata ku kata la. Eh, hinkwenu la hi swona. Timoti swi mina wena sweswo Timoti wena ku tirhisa tikhume Dracol Timoti. Ya, la a holo, so mi nge swi twisisi. Ka rin'wana u pfa twa u wile nyana. La fa va kona backup nyana yi nga ta ku tlakusa. A ni hi loyi na DJ Sobo la. A la kota ka ye phela. Eh, fane nkarhi wun'wani a pick upiwa last hi vone swin'wana va ku yini yini. Vula i Eh, sweswi va ku ku dyiwe mali yini yini, so nkarhi wun'wani u kuma ku ku lo planiwa laha ku ndlela ku sometimes na page yena Se leyo yi nyakaza. Ya so ya DJ so nga yi lo plan ku Hayi, a hi swi ya tivi, mara hi ku ya hi ya mina a ni hleketa tani ku na mi vona boosta ti-advice buti post leyi na ku yi boosta nyana ni ku loko i boosta swo yi nga endla leswiwani and ni vonisa Va ta kota ku yi follow nyakaza. vanhu, ma twisisa. N'wina a mi tshamangi mi hlangana na yona as ti-promoter yo fana na leya ku fana na DJ Sobo ya ku vanhu va mi hehla kumbexani mi langutiwa nga ku va ri mi dye timali ta vanhu? Hayi, A swi talangi. Yi nga va kona hi nga swi tivi ke, mara hi sa Or tirha mina leswi hina. mi nga swi tiva n'wina a mi swi koti. Hayi, hina hayi na ku xi endla ku hina hi swi nga fiki kwalano a hi close ngopfu na leswi swi tsutsumisa ngopfu ka swa mali nkarhi wun'wani swa ku so sweswiwani kombela yini sweswo ni tirhisa na xovo so a nga video ka ti-video hayi. Yes. Maybe a ri artist or a ri manager yo karhi hi ku swa hlupha swa timali a swi tiva, that's why mina loko no mi byela sweswiwa mina na twin loyi a nga ta yima ku hina hinkolo ta va kha hi hemba because hina ha tiva na ri twin sweswo ni kolota bank than ku ni kolota munhu hi ku famba vulavuriwa the way vito ra yena ri nga dumisa swona i nga kuma mundzuku hi exposiwa hi swin'wana swi nga yangi se a hi swi lavi na loko mo hi nyika mali ya deposit ya movha mo kuma buka loko mi movha yi scratchile hi mi byela straight ku na contract mi nge yi kumi mara loko mi fanele ku mi nyika mali ya mi nyika hi ku a hi lavi vito ra hina ri thyakisiwa ma ni twisisa e. Okay, leswi vula ku ri mi basini n'wina. Hayi, ka munhu un'wana na un'wana hi basela ku mi hembele hi hini va kolota hina kwani hina hi tirhi hi endlela swa ha chonisa no chonisa. Eh, n'we mi ndla swo tala mo. Eh, swi lava i zama nga yimi ndhawu Va tele ngopfu va hi kolotaka van'wani hi se hi va posta ko va nga ni nge vulavuli swona hi December last Swi laveka vuton'wini ku last 15,000. i zamazama ndlela hinkwato, ma vona. Ku na mhaka yin'wana ni nga vuya ni yi vona, I think this will be my last question loko ku nga ri na yin'wana, mara ni la ku cheka because hi ta tlhela va na part two ne leyi a ku ri part one ya the twins va swi tivana ku ri na the twins ha va tisa ka Gaza. A ku na hi teka munhu un'wana un'wana hi n'wi tisa as long munhu lawa mi ta n'wi direka na n'wi vutisa swivutiso, mara ku na mhaka leyin'wana yi nga fika ku na xisa xin'wana xisa xin'wana va ri Gaza boxa. Gaza boxa i munhu wo ti boxela xa ti boxela. I think kumbexana hi endla content ku fana na one of the stuff, mara ka Gaza boxa loko hi languta ku na leswi a kha swi hlamusela a kombisa timhaka ta ingaku ku na manager yintshwa ya Papa Rhulani. leyi nga kona nga ku ehleketelelaka nga ku ve hi n'we mi nga yi front? How true is that? But that's why hi vula ku ma vona loko mo ni mi byela xo tala, the Twins i khale hi ri kona ka game leyi, and na sweswi ha ri kona. Vanhu lava ta mo twa vo tala va ta va rhasarhasa va la kuma va na va tipapa ta vona se ti kha ti hluka, va ta kota ku hindza hina va nga hi kuma hi ri kwala. A hi nge koti ku front-a munhu. Lexi va kwatelaka xona i ku nkarhi wun'wani hi nga tshami na yena luyani or na loyi va lavaka ku tshama na yena, a ku front-iwi munhu. Mina n'wina sweswi mi nga na hina mi tshama na yena, mindzuku ho teka xinepe, va ta ku a se i tshama na the Twins, swakudya lexi a xi lavaka. Loko ku ri ku hi n'wina mi endla xin'wana, loko ku ri a mi ndli nchumu, nge mi nchumu, ku mi endla xin'wana swo boha va vula. So leswiyani a vo hleketelela a hi swona ntsena, swi tele ngopfu va hi hleketelelaka hina, ende swin'wana va hi chavaka va nga hi kongomi. Vula swin'wana nyana swimbirhi swinharhu nyana. Hayi, a ho kombisa hikuva sweswi mi vulavula hi Gaza Boxa, mi ku yena i ri maybe u frontiwa, i te u frontiwa hina. Hayi, ni vula ku na loko va nga te hina. A te the Twins. A nga te the Twins, a nga vula. Hayi, loko ku a te the Twins a ta yi hlamula straight mina ku a swa ku maybe o lava ku kuma swo karhi, mara a nga vulanga hi hina, ene hina ha tshama na munhu un'wana na un'wana, hi tshama na munhu un'wana na un'wana. Hambi ku ri yena Gaza Boxa i munhu n'wi n'wi nyika ti-advice ngopfu swinene ngopfu. So n'wina as the Twins, mina tinqambi to karhi mi ti manager? Hayi, a hi swa hina khana khale a swi lavanga na sweswi. Hayi, a hi manage. Hina mina nqambi la ku manager ngo teka loko hi lowu wa munhu i la ku manager mi vulavula swo a ngheni helo. Hina le ka marketing mi nga ba ali track mi tisa ka hina hi mi bela yona ka page ra hina mi hi nyika mali, swi hela kwala ntsena. Gaza leyi yi langute hinkwayo yi hlalelini, yi langutele swo tala ngopfu ka n'wina as mina favorite ta ku tala. Munhu un'wana na un'wana a nga na favorite i tlhava na valala end of the stuff. So mara aka vanhu lava van'we mi va tshembisa yini ku ya mahlweni as the Twins? Hina nga the Twins Triple T va tshembisa swona the way nga xiswona hi ta tshamisa sweswi, a hi cinci. Vanhu va hina va hi rhandza na va lala. Remember lala u za va na wena ka page ra wena wa ku rhandza. Loko a ku rhandza a ta ku blokile a nga ku voni swa wena. Loko lala za ku comment i nga n'wi bloki, n'wi tshiki sweswi wa ku rhandza. So vanhu va hina ha mi khensa khombisa swa Triple T hi na n'wina, mara vona page ra hina the Twins Triple T a ro rhuketela. Ra ntirho u postela buti Majuli swa ntirho leswi tirhaka swona ntsena ti hanyisa hi mahlweni. Khensa nkarhi wun'wana the Twins na nkarhi lowu taka loko mi lava mi tlhe mi olova in that way. Hi khensa swinene, hi tshama hi ri kona, a hi hluphi. Hi na lava nkarhi ntsena, nkarhi ntsena khoma nkarhi. Nkarhi wa sani hi tshamisekile ku hi vanhu va migingiriko ku ti tirha swi fana na munhu wo tirha se loko hi suka ya hala ka nandzika laha. La ka nandzika. Ko va nkarhi wutsongo na vana swi lava a ni na humesa tin'wana mana nkarhi wutsongo xem. Hayi, kumbexana ni mi nyika chance ya ku mi twa ingaku ku na xin'wana a mi fanele mi xi vula na nga mbutisanga. A ta vuya ta byela tindhawu ta hata. Hi la pfula tindhawu to talanyana na Twin. A mi ri swi vuya swi ta va swi basile. Hi rhandza ku khensa ti-artist hinkwato leti hi tirhisanaka na tona hinkwato. Hi lava nga tirhisaniwa na hina swi nga khathaleki. Na lava nga sungula na vona hansi fana na Misa loyi xitendefu mungulani. Misa luya hi sungula hi Xigaza promotion. Misa loyi wa fita n'wi byela ku artist ya mina because album yo sungula hi hina hi nga yi phusha ya yena. Tiko xa ha tlele. So ya khensa swinene vanhu vo fana na valava tirha ya mahlweni. Na lava va taka va DJ so a va push ti-artist letiwani va tiya mahlweni. Va nga ku the Twins va kona hina ha famba hi ndlela ya hina hi ku ri Xigaza xi yi mahlweni. Mara va kha va ta vona va promote Xigaza. Munhu a nga promote Xigaza a ta ku moxeni a n'wi vekeni sayitini hi pfumelela va ta ku promote ka Xigaza ku vanhu va yena tinqambi ta yena ti humelela. Va lava the Twins a hi ri na vona vhele ka Gaza Nation Podcast. Hi ta tlhela vona vona nakambe. Khensa nkarhi wa vona swinene ngopfu. Khensa nkarhi wa wena na we hi langutaka u ri kona kwalano. Keep on subscribing. Yana mahlweni subscribe. A hi mali ku subscribe vanhu va ka hose. I nga view, i nga subscribe. A mi fanele mi va byela vanhu lava. A hi mali ku subscribe, i mahala. Loko u nghena u vona the Twins u tlhava laha ku tshuka subscribe. Na xitlokwana lexiya swi va swi olove swinene. Mara ku xin'wana xo hetelela va nga va nga tsaki mhani hi nga va vulava va ri kwala kusuhani na yena. Hi khensa mhani Flo, hi khensa kwala n'we mina. Ene hi vona vo sungula ku nghena ka Gaza Nation Podcast. Hi khensa ku va mi ta yingisele interview ya the Twins mhani, ma swi twa mhani kwala mi nga kona. Ya, va swi twile, va khensile. Va swi twile kwala. A va ta hi ba ngopfu, va ku, vana lavo, ta va support, va ka mhani Flo hi khensile swinene. Nkarhi lowu fanaka vhiki leri landzelaka kona kwala ka Gaza Nation Podcast. Sweswiyana. Mina na ha ta tshama ni ri kona ka Gaza Nation Podcast. Hi tshama hi ri kona and ha ta va hi kula big, big, big just because of you. A byi bya guyu, hayi bya n'wantenyana, ni n'wi tiyi ntenyana mina. Thank you.